Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Októbar 2020. Azadi TV r fúañti añí Najwa Huseini. Bidecór hóbor. Amerikar President Donald Trump ottu coronavirus lotfai solér elaj. Covid-19 or ehtiyati karwai hóñc ói Makkar héramot daházar maincóre. Coronavirus bec ói ehtiyat barar Parisor cóor ókkolot. Hóboror tofsil. Gelde bicíbbare US President Donald Trump ottu coronavirus lotfai bade ehón híbar elaj gorédde doktor ókkolor hotá mozin Trumpor hálot bálai ói aiyér ar bekkún thík tákile cómbare lóti abar White House ot nizor hamot wafes ai faribó buli hoiyé de yían zana giyé. Doktor ókkolor hotá mozin Trump ottu blood ot oxygen homi gilgói de yíanolla híbare oxygen adde de steroid dexamethasone dabai diyé buli hoiyé. Aiyédde November 3 taríkot Amerikat election óibar hotá asé, zere ehón Trump ottu Covid-19 óiye de daházar. Ar US Presidentor sehétor hálot ekká gorí hóraf óil de yíanolla híbare cúkkurbare Walter Reed National Military Medical Care ot dahil goráil. Ar roibare Presidentor sehétor hálot iín doktor ókkole Walter Reed National Military Medical Center ottu reporter ókkolore boyan diyé. Añára President loi hotá hoiyí de here híbar hálot behtor ódde daházar. Ar híbar hálot ze honó biyaramor dóilla bála adde hóraf óit fare buli Trumpor physician Doktor Sean Conley ye midiyare hoiyé. Ar híbar hotá mozin Trumpore hospitalot anibar thaimot híbar blood ot oxygen homi gilgói. Ar yíanolla Trumpore White House ot oxygen dil buli hoiyé. 74 bosóijja US Presidentore elaj gorédde aró uggwá doktor zibar nam Doktor Brian Garibaldi híbar hotá mozin cónibare abar Trump ottu blood ot oxygen homi gilgói de yíanolla híbare steroid dexamethasone diyé buli hoiyé. Ar ehón híbar oxygen normal hálotot asé buli hoiyé. Ar híbar hotá mozin Trump zodi endilla gom tákile híbare hára hospital ottu eri di White House ot elaj jari rakíbo buli hoiyé. Saudi Arobe macór uore mac coronavirus olla pabondi ókkol dil de híin asté asté tuli féladde daházar. Zere roibar hodún maincóre abar Makkat tuwaf gorédde dahá giyé. Gelde March ot coronavirus bec foilail de thaimot Saudir hókumote miliyon miliyon manúic umra goittó aiyédde híin bon gorí dil de asé. Ehón Saudir hókumote pabondi ókkol asté asté tuli félailé gelde roibar lóti Masjidil Haramot ek dine sirif 6000 ot dóre maincóre tuwaf goittó dibolla ijazot diyé de yían zana giyé. Sirif Saudi decitta adde manúic ziín here táke hítarare tuwaf goríbar moka dibo. Ar fottí ekzonore tuwaf goríbolla sirif 3 gónta dibo de yían hóbor faa giyé. Fura duniyar musolman ókkole fañs wakto nuwas fori ibadot gorédde Kabare boutbar dúa adde saf gorédde asé. Bec manúic dola ói nofare fán Saudir hókumote app uggwá nelaiyé de asé. Zere zattú umra yá cúkkurbaror jumar nuwas Kabat foittó mone hoór hítara date adde thaim age lóti app híbattu reserve gorí faribó buli Saudir hókumote hoiyé. The Saudi Hajj Minister or hotá mozin fottí umra goríbo de 20 yá 25 zoinna dhaiyór fúañti ekzon seheti hidmot doiya táibo. Ar emergency hálotot medical team ókkol hámica toiyar raikké buli hoiyé. Ze Kabar Córifot házar házar maincé zai tuwaf goittó, here gelde roibare 50 zon hañsá-hañsí manúic ekzonottú ekzon dure dure tuwaf gorédde yían state TV t dahá giyé. Aiyédde Októboror 18 tarík lóti Saudir hókumote aró pabondi ókkol homai dibo buli zana giyé. Zere appor zoriya dine 15,000 maincóre umra goríbar moka dibo ar 40,000 maincóre nuwas foribar ijazot dibo de yían hóbor faa giyé. Saudi Arobe ehón international flight ókkol decót aitó dedde daházar. Ar the Interior Minister or hotá mozin aiyédde November 1 tarík lóti abar bidecí umra goráiya ókkolore decót goiltó dibo buli hoiyé. Saudi Arobe coronavirus ore rukíbolla hára hára karwai goilleyó decót 3,36,000 cases ókkol lot faiyé, zintú 4850 zon mori giyó de asé. Fransor rajdhani Parisot coronavirus case abar bec bara cúru óiye, zere French hókumote abar hora lockdown dibolla báfedde yían hóbor faa giyé. Cafe adde bar ókkol cómbare lóti bon goríbar order ait fare, zere Minister of Health Olivier Véran or hotá mozin sirif Covid-19 or hálot bála óile Paris city re cúndor gorí kúli faribó buli elan goijjé. Ar híbar hotá mozin gelde hoek dinor hálot sai hókumotottú pabondi ókkol jari gorón sára ar honó rasta nái buli hoiyé. Ar noya pabondi iín óilde bar ókkol bon gorá, bec maincóre dola óito nodiya, adde am maincóre raitta honó ham sára baáre nilto nodibó buli hoiyé. The Regional Health Agency, ARS or data mozin Parisot coronavirus case ókkol fottí 1 lak maincór bútore 250 zonor uore buli hoiyé. Ar endilla hálot jari tákile Fransor oinno zaga Aix-en-Provence adde Marseille zere ehón adá adi lockdown jari asé, héndilla Parisot gorá foribó buli hoór. Pabondi ókkol jari nogoríbar honó sual nouçér zere case ókkol bicí bari, seheti ham goráiya ókkololla fuza ói zargói buli ARS or director Aurelien Roussanier ye Twitterot likké. Gelde cónibare Fransot 16,972 zon noya coronavirus biyaramma lot faiyé, ziyán bekkúnottún aró bicí. Ar ek dine 49 zon manúic virus ibá loi mori giyé dé yían zana giyé. Fransot ehón biyarammar gonti 629,509 zonot foóñsi, 32,198 zon mori giyé dé asé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.